Halo, jumpa lagi dengan Unik Channel. Kali ini saya akan memijat seseorang. Bagaimanakah prosesnya? Silakan simak video ini dan jangan lupa dukung terus untuk kemajuan channel ini. Selamat menyaksikan. Langkah pertama, pijat urut dalam posisi tengkurap. Kaki kiri dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang. Tujuan dari pijat urut ini adalah melemaskan otot yang kaku, memperlancar peredaran darah dan hormon, sebagai upaya untuk mengusir asam laktat yang terakumulasi di dalam tubuh, dan masih banyak lagi manfaat yang lainnya. Kaki kiri terus dipijat sehingga kaki menjadi lemas, kemeng dan kaku-kaku nantinya akan hilang. Kemudian setelah itu kaki kiri dilipat 90 derajat dan dipijat lagi dari pangkal kaki sampai ke pangkal lutut secara berulang-ulang. Dan tak lupa pada telapak kaki diberikan pijatan refleksi. Caranya, pada telapak kaki pada titik-titik tertentu dipijat-pijat. Jari-jari kaki dipijat-pijat sambil ditarik lembut, serta sela-sela jari dipijat-pijat. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini. Pijatan refleksi ini sangat berguna untuk menstimulasi saraf yang berhubungan dengan seluruh organ tubuh kita. Jadi, apabila organ tubuh kita mengalami gangguan, maka bisa dinormalkan kembali sehingga dapat berfungsi seperti sedia kala. Kemudian, setelah itu kaki dilipat ke depan dan diberikan pijatan lagi, serta di treatment seperti yang Anda lihat pada video ini ya, sehingga antara otot dan persendian nanti bisa lemas kembali. Setelah kaki kiri selesai dipijat, kemudian dilanjut pemijatan kaki sebelah kanan. Caranya sama seperti yang dilakukan pada kaki kiri. Kaki kanan dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang. Yang perlu diperhatikan bahwa minyak harus cukup, karena minyak ini berperan penting dalam pelumasan ya, sehingga bisa mengurangi gesekan antar kulit dan tidak terasa panas serta berujung pada memar. Selain itu, guna dari pemijatan ini juga bisa sebagai upaya untuk membersihkan dan memberikan nutrisi bagi kulitnya. Jadi dengan cara dipijat urut, dengan cara menggosok ini, maka kulit akan menjadi lebih bersih dan nutrisi yang terkandung pada minyak tadi sangat berguna bagi kulit. Kemudian setelah itu kaki kanan dilipat 90 derajat dan dipijat, serta pada telapak kaki kanan juga diberikan pijatan refleksi. Jadi dengan pijatan refleksi ini sudah bisa mengontrol ya organ-organ tubuh yang mengalami kelainan. Jantung, misalkan paru-paru, jantung, ginjal ya, yang tidak normal
bisa dikontrol dengan cara pijat urut ini. Kemudian ya, kita berikan pijatan dari pangkal kaki sampai ke pangkal lutut, dan setelah itu kaki kanan dilipat ke depan dan di treatment ya, sehingga sekali lagi ini merupakan pelemasan antara otot dan sendi. Setelah kaki kiri dan kaki kanan selesai dipijat, kemudian kedua kaki dipijat secara bersama-sama. Caranya ya, kedua kaki dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang. Kemudian setelah itu kedua kaki dilipat ke depan dan diberikan pijatan lagi. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini. Setelah pemijatan kaki selesai, dilanjut pemijatan bagian pantat ya. Caranya ya, pantat dipijat-pijat ya. Dan yang perlu diketahui bahwa pemijatan ini harus dikonfirmasi. Karena ada orang yang suka dengan pemijatan yang lembut, sedang, dan ada pula yang suka dengan pemijatan yang keras. Itu masing-masing orang ya berbeda-beda, oleh karena itu harus ditanya untuk menentukan kira-kira pijatan mana yang dia butuhkan. Nah, cara pemijatannya seperti yang Anda lihat pada video ini ya. Apabila dirasa pemijatan ini kurang keras, kita bisa menggunakan siku tangan kanan kita. Caranya, siku tangan kanan dilipat 90 derajat, kemudian ditekan-tekankan pada sekitar pantat ya, sambil digosok-gosok ya. Pemijatan ini akan terasa enak luar biasa ya. Mengingat ya, pantat ini merupakan sentra pergerakan ya, jadi harus mendapatkan servis yang lebih ya, agar pantat menjadi lemas ya, kemeng-kemeng, sakit, pegel, linu nanti akan hilang ya. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini. Setelah pemijatan pantat selesai, dilanjut pemijatan bagian pinggang sampai ke punggung. Caranya ya, dari pinggang sampai ke punggung dipijat-pijat ya. Setelah terlebih dahulu dioles dengan minyak ya, pinggang sampai ke punggung dipijat-pijat. Arahnya dari bawah ke atas ya. Dan yang perlu diketahui bahwa di daerah pinggang sampai punggung terdapat tulang belakang, dan dalam tulang belakang terdapat sumsum tulang belakang dan saraf ya. Oleh karena itu, tulang belakang perlu kita berikan pijatan refleksi ya. Caranya ya, pada titik-titik tertentu pada tulang belakang kita pijat-pijat ya. Hal ini akan merefleksi saraf yang terdapat pada sekitar tulang belakang dan bisa menstimulasi organ-organ tubuh kita ya. Apabila dirasa pemijatan ini kurang keras, kita juga bisa menggunakan siku tangan kanan kita. Caranya, siku tangan kanan dilipat 90 derajat, kemudian digosok-gosok ya, dengan sedikit ditekan-tekan ya.
Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini. Yang perlu diperhatikan untuk bagian punggung itu harus mendapatkan tekanan yang khusus ya. Kemudian setelah itu tangan kiri dilipat ke belakang, kemudian dipijat pada sela tulang belikat ya. Karena pemijatannya seperti yang Anda lihat pada video ini. Dan tangan kanan juga kita lipat ke belakang dan kita berikan pijatan lagi. Setelah itu ya, tubuh kita palingkan ke kanan maupun ke kiri secara bergantian untuk melemaskan persendian dan otot ya. Caranya seperti yang dilihat pada video ini. Setelah itu si terapis menempatkan diri di atas kepala pasien, kemudian dipijat lagi ya dari pinggang sampai ke punggung. Langkah ini diperlukan untuk memastikan bahwa tidak terdapat ada pemijatan yang terlewatkan ya. Setelah itu kita lanjut ke pemijatan bagian kepala. Caranya ya, mula dari tengkuk itu bisa pijat-pijat ya, kepala kita pijat-pijat, rambut kita tarik-tarik, dan kedua telinga ditarik secara bersama-sama. Hal ini ya bisa menyembuhkan penyakit vertigo dan migrain. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini. Kemudian kita palingkan ke kanan dan kita pijat ya kepala bagian kiri ya. Setelah itu kita lanjut ya pemijatan bagian tangan. Caranya tangan kanan dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal tangan sampai ke pangkal lengan secara berulang-ulang ya. Sehingga bisa dipastikan asam laktat yang terakumulasi ya dalam tangan itu nanti akan bisa terurai dan dibuang melalui saluran pembuangan ya. Asam laktat inilah pemicu kecapean. Jadi apabila banyak akumulasi asam laktat di dalam tubuh, nanti badan akan terasa capek dan berujung pada demam. Oleh karena itu perlu kita atasi dengan pemijatan urut ini ya. Dan telapak tangan kita berikan pijatan refleksi. Caranya pada telapak tangan kanan kita pijat-pijat pada titik-titik tertentu dan jari-jari kita pijat sambil kita tarik serta sela-sela jari kita pijat lembut. Kemudian setelah itu tangan kanan kita lipat ke belakang ya dan kita berikan pijatan pada sela tulang belikat sambil kita tekan-tekan ya. Setelah itu dilanjut pemijatan tangan kiri ya. Caranya sama seperti yang dilakukan pada tangan kanan. Tangan kiri dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal tangan sampai ke pangkal lengan secara berulang-ulang ya. Pijatan ini akan terasa enak luar biasa ya.
Kemudian pada telapak tangan kiri juga kita berikan pijatan refleksi. Caranya sama seperti yang dilakukan pada tangan kanan tadi ya. Kemudian setelah itu tangan kiri kita lipat ke belakang dan kita berikan pijatan pada sela-seli tulang ikatnya. Setelah itu kita lanjut ya. Langkah yang kedua, pijat urut dalam posisi telentang. Caranya, kaki kanan kita oles dengan minyak, kemudian kita pijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang. Kemudian setelah itu kaki kanan kita angkat ke atas dan kita berikan pijatan lagi ya. Tujuan diangkat ini untuk lebih mengintensifkan pemijatan ya. Kemudian setelah itu kaki kanan kita tarik ke depan semacam kita olahragakan ya. Ini akan memberikan relaksasi ya. Nah, caranya seperti yang Anda lihat pada video ini. Kemudian setelah kaki kanan selesai dipijat, dilanjut dengan pemijatan kaki kiri. Caranya sama seperti yang dilakukan pada kaki kanan ya. Kaki kiri dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang ya. Kemudian setelah itu kaki kiri kita angkat dan kita pijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang. Kemudian setelah itu kaki kanan kita angkat ke atas dan kita berikan pijatan serta kita olahragakan ya, seperti halnya pada kaki sebelah kanan tadi ya. Kemudian setelah kaki kiri, kaki kanan selesai dipijat, langkah selanjutnya kita pijat kedua kaki ya. Kedua kaki secara bersama-sama. Caranya kedua kaki dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang. Kemudian setelah itu kaki kita tarik ke depan, kita olahragakan ya. Sehingga terjadi kontraksi antara kaki, pinggang, bahkan sampai punggung ya. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini. Setelah pemijatan kaki selesai, dilanjut pemijatan bagian perut ya. Caranya perut dioles dengan minyak, kemudian dipijat ya. Mula-mula arahnya spin melingkar ya. Nah, spin atau melingkar. Setelah dirasa lemas, selanjutnya kita kondisikan ya, bagian mana yang menjadi keluhan ya. Mungkin membetulkan peranakan atau mungkin perut kembung ya, dan sebagainya. Dan yang perlu diperhatikan, kita harus bijaksana dalam memijat perut ya. Jadi jangan asal memijat perut, karena di dalam rongga perut ini terdapat organ yang vital ya dan sensitif terhadap tekanan. Oleh karena itu harus bijaksana dalam memijat perut ya. Pemijatan ini juga bisa sebagai upaya untuk diet ya. Jadi bagi siapa yang perutnya nanti gembrot, itu bisa singset kembali dengan cara yang seperti ini ya. Kemudian setelah itu kita lanjut pemijatan sekitar wilayah dada ya. Caranya ya, dalam keadaan terentang tadi ya, kedua tangan kita rentangkan.
dan dipijat dari pangkal lengan sampai ke pangkal tangan secara berulang-ulang. Untuk pangkal lengan perlu kita berikan pijatan ya, dua pangkal lengan itu, terutama yang mengalami sesak nafas dan batuk-batuk akibat kelelahan ya, nanti akan sembuh ya. Karena dengan pemijatan pangkal lengan ini akan melemaskan ya otot dada ya. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini. Mungkin Anda berpikiran bahwa pemijatan ini terasa vulgar ya, karena harus melepas pakaian ya. Oleh karena itu ya, bagi Anda yang suka silakan terus ditonton, dan bagi Anda yang tidak suka silakan di skip ya. Memang pijat urut ini harus melepas pakaian, tubuh dioles dengan minyak dan dipijat dengan cara menggosok ya. Jadi berbeda dengan teknik pemijatan yang lain ya. Cara pemijatannya seperti yang Anda lihat sendiri pada video ini ya. Terus kita berikan pijatan ya. Kita tekan-tekan, kita pijat lengan sampai ke tangan situ ya. Setelah itu dilanjut pemijatan bagian kepala. Kali ini dalam posisi terlentang ya. Caranya ya, pada dahi itu kita oles dengan minyak, kemudian kita pijat ya sambil dengan cara menarik ya, menarik sambil menekan ya, dari alis itu sampai ke ujung rambut ya, dan rambut ditarik-tarik ya, ditarik-tarik, serta kedua telinga juga ditarik secara bersama-sama. Setelah itu kepala kita palingkan ke kanan, kita pijat bagian kiri ya, mulai dari tulang pelipis yaitu, dan setelah itu kita palingkan ke kanan dan kita palingkan ke kiri, kita pijat bagian kanan ya. Kita pijat kepala bagian kanan. Demikianlah ya pemijatan bagian kepala ini. Dan setelah itu dilanjut pemijatan tangan ya. Caranya tangan kiri dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal tangan sampai ke pangkal lengan secara berulang-ulang. Sehingga bisa dipastikan bahwa asam laktat yang terakumulasi di balik ketiak itu ya, di atas ketiak itu nanti akan terurai dan kemudian lalu dibuang melalui saluran pembuangan. Dan tak lupa pada telapak tangan juga kita berikan pijatan refleksi ya. Jadi juga pada posisi telentang ini, telapak tangan kita berikan pijatan refleksi juga. Kemudian setelah itu tangan kiri dilipat ke depan dan kita pijat pada pangkal lengan. Dilanjut pemijatan tangan kanan ya. Caranya sama seperti yang dilakukan pada tangan kiri tadi. Tangan kanan dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal tangan sampai ke pangkal lengan secara berulang-ulang. Telapak tangan kita berikan pijatan refleksi. Caranya sama ya, pada titik-titik tertentu pada telapak tangan kita pijat-pijat. Jari tangan kita pijat sambil kita tarik-tarik, serta sela-sela jari kita pijat-pijat lembut.
Hal ini bisa memberikan efek seperti kesetrum ya. Jadi semacam piar-piar, itulah refleksi saraf ya. Dan yang perlu diperhatikan bahwa pemijatan ini terdapat detoksifikasi yang ditandai antara lain sering buang air kecil, mencret dan sebagainya ya. Masing-masing orang tidak sama. Kemudian setelah itu kita berikan terapi kesetimbangan ya. Caranya dengan mengangkat ya tubuh si pasien 3 kali begitu ya. Dan setelah itu ya tubuh kita palingkan ke kiri, kita pijat bagian kanan ya. Mulai dari bahu sebelah kanan, pinggang ya bagian kanan, sampai ke pantat juga bagian kanan, dan sampai ke kaki ya. Kemudian kaki kita lipat ke depan ya. Kaki kanan dilipat ke depan dan dilanjut kedua kaki dilipat secara bersama-sama dan diberikan treatment seperti yang Anda lihat pada video ini. Selanjutnya ya tubuh kita palingkan ke kanan ya, dan kita pijat bagian kiri mulai dari pundak kiri ya, sampai ke pinggang dan pantat juga bagian kiri. Dilanjut ke kaki ya, kaki sebelah kiri kita lipat dan kita berikan treatment. Kemudian kedua kaki, susul kedua kaki secara bersama-sama dilipat dan diberikan treatment pula ya. Setelah itu dilanjut ke langkah berikutnya, yaitu langkah ketiga, pijat turut dalam posisi duduk. Caranya ya, si pasien dipersilakan duduk bersila, kemudian dipijat dari pinggang sampai ke punggung, bahkan sampai kepala ya. Nah, caranya seperti yang Anda lihat pada video ini. Yang punggung dan kepala dipijat-pijat, rambut ditarik-tarik ya, serta kedua telinga ditarik secara bersama-sama ya. Kemudian kita berikan treatment dengan penumpu lutut kita ya. Pada 3 titik tubuh kita tarik dengan penumpu tubuh kita, lutut kita. Kemudian kita palingkan ke kanan dan ke kiri secara bergantian ya. Dan saya kira pemijatan ini sudah selesai. Terima kasih telah menonton dan jangan lupa dukung terus untuk kemajuan channel ini. Sampai jumpa.